Kha thlarau zia pakua pinah khan tahchunhnak ah mi pakhat khat nih thil a vun tuah i a tuahmi kha keimah ka si lo, ka chung i ummi thlarau nih a tuahmi si tiah hei ti sehlaw a si lo ti khawhnak lam um lai maw? Khaka cu God side le man side biachim a si i nihin ah minu pakhat thlarau lei a puitlingmi biatak a fiangmi nu mipa nih cun thil ṭha tuahmi vialte hi keimah ka si lo, ka chung a ummi thiang thlarau lawngte a si ti kha a fian khawh hrim awk a si. Sinain biatak a pem deuh lomi nih cun kai zuam, kai hnek ti zong kha a lungput zong a si kho men nain thlarau theitlai taktak cu kanmah nih kan tlaimi, kanmah nih kan chuahtermi nun dawh khi si loin kan chunglei ummi thlarau nih kan cung kan nun i a par a chuahmi theitlai an si caah ziaza ṭha ka ngeih i na zia ṭha ko e a ka ti i keimah ka si lo, ka chung a ummi si ti hi ka chim khawh hrimhrim awk a si. Amah belte palhnak ka ngeih tikah ka chung ummi thlarau a palh kho hoi lo. A palhmi paohpaoh hi keimah ka si. A ṭhami paohpaoh kha ka chung i a chuakmi thlarau ka si. A sullam cu keimah minung tisa hin zei thil ṭha hmanh thlarau nih a tuahmi thil ṭha cuai chun ahcun zei thil ṭha hmanh ka tuah kho lo tinak si. Cun ziaza dawh zong ka ngei kho lo. Asinain tisa le tisa cuai va thlai ah khan cun thil ṭha ka tuahmi zong cu va um ve ko hnga nain thlarau nih a chuahmi theitlai le nunzia he i tahchunh ahcun keimah hi ka mihring sinak hin Pathian mithmuh ah zei thil ṭha hmanh a chuak kho lo. Ka cung i thil ṭha a chuah a chuak sualmi um ahcun ka chung i miṭha a simi a thiangmi Thiang Thlarau nih a chuahmi zia lawng te khan si ti kha chim ka duhmi si.